kandang burungnya hampir selesai, tinggal pasang atap sekitar 70%. Ini ukuran ideal kos-kosan cocak rowo 2x3, pan tinggi 3,5, biar burungnya agak berleluasa dan sehat. Ini pintunya cukup lebar. Nah, ini aja 7 kandang dulu untuk sementara. Ini masih belum finishing. Burung udah siap dipasang di luar nih, lagi dijemur biar sehat. Yang lainnya di dalam rumah. Ini lahan untuk kandang umbar nanti, cukup lumayan. Terima kasih. Salam sukses kawan-kawan pecinta burung cocak rowo di seluruh Indonesia. Jangan lupa subscribe dan like video saya ini. Terima kasih.